alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Bangladecór sórkaror hañsé bortoman upodectha Doktor Muhammod Yunus sáheb ar sena prodán jeneral Wakaruzzamanor hañsé añára Rohingya mozlumor fokkóttu ekkán abedon gorír. Abedon óilde, añára uggúa óilde Rohingya zati, bicí mozlum zati, zibáre Mog Borma ebong Mog Borma sórkar beggún miliyóre nizor añárar hók, zedún hók ókkol accíl, odikar ókkol accíl, ín beggún hári loiyóre añára gór bari zali diyé, bout sele sontan, bura, juwan, honó fattíkko no goríyore hótta goijjé, cóhid gorí félaiyé. Ahér kar añára beggún Bangladecór zominor modde híjrot goríbolla baddó óiyi. Ar onora beggún zonogon óite, sórkar óite, onora beggún añáráre están diyon, zaga diyon, matár sulló tule théngor tolla foijjonto za kessú dorhar ó, ín beggún onora furon goijjón. Onorar e sózugita, e modot yían añára mout foijjonto zodi onorar yíanor fuzaibálla saide óile, onorar yíanor cúkuriya ada goríbálla saide óile, añára zibonot añára cúkuriya ada gorí no fariyum. Tóile añárar Arkanor zominore azad goríbálla buliyóre, añára nizor hók kanore wafes loibálla buliyóre, añárar Arkanor zominor modde bout añárar báin ókkole, mujahed ókkole, añárar bibinno tonzim ókkole Arkanolla ham gorér. Ér bútottu bicí unnoto manor, bicí Rohingya zatilla ham gorédde endilla uggúa tonzim, endilla uggúa party, zibar nam óilde ARSA, Arkan Salvation Army, ARSA. To zibar prodán óilde janab Amir Ataullah Jununi sáheb, hafizahullah. To janab Ataullah sáheb, hafizahullahu taala, ebong janab Cékul Hadis Moulana Mustak sáheb, tar songi ókkol kessú Bangladec sórkaror modde hátot gereftar óiye. Tará honó uggúa erhabi no, tará honó terrorist no, tará honó sontaras no. Cúdu matro Arkanor nizor odikarolla buliyóre ham gorédde endilla uggúa, endilla kessú manúic onorar hañsé dóra foijjé, tará gereftar óiye, tará nirduc. Onorar hañsé upodectar hañsé, prodán upodecta ebong jeneral Wakaruzzaman, onorar hañsé añára abedon gorír, aros gorír, añárar amirore onora búl truti fai óile kóma goríyore, ar onora rehái gorón, Arkanolla buli ham gorí fare fán. Arkanolla buliyóre Rohingyar ze hókukat asé, hók odikar yíanore loi di fare fán, tarare ekká cúzuk dan gorón. Onorar hañsé añára maf sair, onora zodi búl truti ói de óile onora kóma gorí don, tarare zoldittu zoldi onora Arkan Rohingyar zatir ikká sai, mozlumor cehárar ikká saiyóre, onora ekká tarare rehái dan gorón, tarare ekká zoldi, tarare ekká sári don. Onorar hañsé añára beggúne Rohingya mozlumor fokkóttu onorar hañsé aros gorír, abedon gorír, onora musolman, añára musolman, ar musolmanor duk dordo musolmane no buzile ar honókiye no buzibó. Onora ar Rohingyar duk buziyóre, hoctó buziyóre, añárar amirore zoldittu zoldi hálas goríban buli, rehái dan goríban buli, onorar hañsé aros gorír, onora yíanore kobul goríban, Allar hañsé onora boro boro ajor faiban. Kiyamotor moidanor modde honó sáhara no táibo de cómor modde Rohingya mozlumor sózugita gorar harone onora Allah subhanahu wa taala, Allah jonnot nosib goríbo. Allah subhanahu wa taala onora tamam musaada, hédmot, Rohingyalla za goijjón, ín beggún Allah kobul gorouk. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.